الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Aziya 9 Októbor 2025. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'alar beca beci cúkuriya. Añára Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zominor bútore mojlis ibáre kayem gorídde. Ar añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár beca beci cúkuriya. Añára fura Rohingya koumor azadilla, ar fura Rohingya koumor amonolla, ar mozlum Rohingya koumore zulumottú najat dibálla, añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, 2016, 9 Októboror mazé Arkanor bútore Borma zalem húkumotore hamla goijjé de din, añára fura Rohingya koumottú 9 Októboror din ibáre hámica yad raká foribó, hono halotor mazé no fora foribó. Mor Rohingya koum ókkol, zibá 9 Októbor asé, ibá fura Rohingya koumolla bóliyore kamiyabir azim tariki din. Añára zibár hátire, zibár wasita loiyore, añára din ibá lóti, zibár nam, zibá fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú har halotor mazé ibár cúkuriya ada gorát táka foribó. Ar dilor sáte añárar lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáre muhábbot gorát táka foribó. Ehón añárar program óle cúru goríyum, telawote Kuran loiyore. Añárar samne Kuran telawot goríbo añárar bái Háfez Said sáb. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.